Jadi iyatu idi sitongeng-tongenna bangsa rupa tauwe, khususna tolinoe, engkatu tellu panggilan langsung pole ri Puang Allah Ta'ala untuk idi maneng. Panggilan pertama iyanaritu panggilan sempajang. Alhamdulillah, engka manenni laksanakan iyare'ga hadiri panggilanna Puang Allah Ta'ala ri esso Juma. Karena iya esso Juma merupakan panggilan langsung pole ri Puang Allah Ta'ala. Makana tu ibandikang ilalenna Korangnge, "Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-sholati min yaumil jumu'ah." Nakku ibale'i dallele'e, iyahe artinna pole ri munri, makkedai tu tau de'e gaga teppe'na, de' iyolli ku Puang Allah Ta'ala pugau'i berjama Juma'e. Tau engkaemi teppe'na iyolli ku Puang Allah Ta'ala pasilennekengngi sempajang berjama Juma'e. Jadi panggilan pertama memang iyanaritu panggilan sempajang. Karena engka duang rupa sempajang sitongeng-tongenna, engka panggilanna langsung Puang Allah Ta'ala, engka sempajang najempu langsung Nabitta. Iyanaritu sempajang berjama lima wettue. Jadi, iye sempajang berjama lima wettue najempui Nabitta tanpa melalui perantara. Kemudian, iyanana sempajang lima wettue mancaji ole-oleta idi tolinoe pole ri Puang Allah Ta'ala. Elo'ki tarimai, iyare'ga na de' elo' tarimai, pole kummani idi naonroi, karena ole-ole pole ri Puang Allah Ta'ala. Iyatona sempajang berjama lima wettue mancaji gonci suruga pammasena Puang Allah Ta'ala.